Helo, Babanod Celf. Helo, hyfryd gweld chi. Gobeithio bod chi'n hapus ac yn iach. Croeso nôl i sesiwn arall gyda fi. Wythnos yma, dyn ni wedi bod yn darllen. Dyn ni wedi cael lot o glaw eto, a rhwng yr hael a'r glaw, dyn ni wedi bod yn darllen y llyfr yma. Cave Baby, Babi Ogof, gan Julia Donaldson, a mae yna lluniau gan Emily Grafett yn hwn, a maen nhw'n hyfryd. Mae Cave Baby, neu Babi'r Ogof, yn byw gyda mami a dadi mewn ogof, a mae mami a dadi yn dwlu ar peintio'r ogof, efo pob math o anifeiliaid. A mae Babi'r Ogof yn gwylio hwn i gyd. Ac mae fe'n cael hwyl yn peintio'r ogof. A mae fe'n cael lot o hwyl efo lliwiau a patrymau. Ac mae'n peintio stribedi. A mae'n rhoi smotiau ar pethau ar ei anifeiliaid. Mae fe'n rhoi splatters fan hyn. A mae fe'n taflu'r paent at y wal. A mae lot o paent yn mynd drosto fe hefyd. Nawr, newn ni ddim taflu paent at y wal, ond beth am i ni cael yr un faint o hwyl a Babi'r Ogof trwy peintio a defnyddio pethau heb law a brwsys. Sut ydyn ni'n mynd i wneud hynna? Sut ydyn ni'n mynd i peintio heb defnyddio brwsh? Be gallen ni defnyddio? Gallen ni defnyddio'n bysedd. A pethau ni'n ffindio rownd y tŷ. Felly, dwi wedi bod yn chwarae efo peintio pysgod. A dwi wedi peintio pysgod o bob lliw a llu. Edrychwch ar rhain. Mae yna zigzags a smotiau a cylchoedd a pob math o zeini, ziggy, zaggy, splodgy marciau yn mynd ymlaen yna. A dwi wedi torri nhw lan a rhoi nhw nôl at ei gilydd, cymffon a corff a pen efo patrymau gwahanol. Felly nawr mae gen i gasgliad o bysgod efo patrymau gwahanol i'w gilydd. Hoffech chi dangos i chi sut? Ie? OK. Dyma beth fydd eisiau arnoch chi. Nawr yn gyntaf, bydd eisiau cardbwrdd. Falle fel hyn. Neu bocs grawnfwyd, cereal box grawnfwyd. A gallech chi torri allan siap pysgodyn. Angen ffelt pen arnoch chi, neu pen ffelt i wneud amlinelliad pysgodyn. A gallech chi torri hwnna allan gyda sesiwn yn ofalus, neu gofyn i mami a dadi, neu rhywun mawr i dorri fe mas drostoch chi. A gallech chi torri mas sawl pysgodyn ar yr un pryd. Felly, ych chi'n barod i wneud mwy nag un. Nawr, bydd angen paent arno ni hefyd yn by. Dyn ni wedi lliwio cwpl o rhain mewn yn barod efo crayons. Wedi peintio'r cefndir fan hyn yn wyn, a wedyn mynd drosto fe gyda garfon hefyd, gyda crayons. Mae arfon wedi dwlu peintio'r rhain, wy'n siŵr newch chi hefyd. Ac mae gen i plat papur fan hyn, a paent fan hyn, i gyd yn lif, so mae rhaid i fi bod bach yn ofalus. Ac mae lot o pethau dyn ni wedi ffindio rownd y tŷ, yn lle brwsys. Felly, mae rolyn papur tŷ bach, gwag gennym ni, gallwn ni defnyddio pipo. So gallwn ni defnyddio hwn i dabio yn y paent a wneud marciau. Mae yna hen sbwng, a mae hwn wedi bod yn pwyso yn erbyn rhywbeth, felly mae yna patrwm od arno fe'n barod. Felly hen sbwng. Mwch chi'n coed? Un o'r rhain?
Ie, mochyn coed fan hyn. Gallwn ni defnyddio hwn, mae hwn wedi dod o'r ardd. Hyd yn oed darn o rhaff, gallwn ni dipio hwn yn y paent a tynnu fe ar draws y papur. Ac mae corc gen i, a gwellt i chwythu'r paent, a hefyd fforc, rhywbeth o'r gegin, hen fforc bach gen i ni, i crafu trwy'r paent. Right, newn ni chwarae? Ie? Chi'n barod? Okay. Felly, na i cymryd un o'r siapau pysgod yma. Neu hwn ar tro. Un siap pysgod carbwrdd. Wedi ei torri mas yn barod. Be da'i ddefnyddio? Wi'n mynd i roi peth o'r paent, gyda brwsh paent tro yma, ar y plat fan hyn. A na i dobo sblodge mawr ar y plat. A dwi'n mynd i ddefnyddio'r corc yma. Mae gen i gorc fan hyn, a dwi'n mynd i peintio top y corc efo'r paent melyn, a dabo fe lawr ar y bysgodyn. Un cylch, 2 cylch, 3, 4, 5, mae'n un mawr, 6, mae pws yn dod i helpu fi. Well i fi beidio defnyddio cymffon pws. So pws yn cytuno. Hey? Claid yw hwn. Mae cath arall o gwmpas hefyd. Right, falle newn ni weld hi nes ymlaen hefyd. Dyna ni smotiau mawr melyn. Beth arall gallwn ni wneud? Newn ni trio'r y carbwrdd. Mae gen i baint porffor fan hyn. Ni dipio y rolyn papur tu bach gwag a glân mewn i'r paent. A sblodge. Mae hwnna'n edrych yn dda. Faint ych chi'n credu gallai cael allan o hwn? Sawl un gallai cael allan o hwn nes bod fe'n rhedeg mas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Mae'n dechrau rhedeg mas nawr. Yn neud sblodge mewn yna. Hyfryd. A gallen ni sgwisio hwn mewn i siap gwahanol hefyd. Beth am wneud siap fel yna? Mae'n edrych yn dda. Dyma ni. Siap banana. Beth chi'n meddwl am hwnna? Melyn a porffor. S'angen lliw arall yn y fe, chi'n credu? Beth bach o coch? Coch pink, chi'n credu? Mae gen i rai fan hyn. Felly mae rhain yn paent dwi wedi cymysgu yn barod. A jyst rhoi nhw mewn i hen jariau bwyd. Be yna i defnyddio? Dwi'n mynd i ddefnyddio'r fforc, yn credu. Dyma'r fforc, a fi'n mynd i rhoi bach o paent ar y fforc. Dwi ddim fel brwsh, dwi ddim yn gallu dala lot o paent. Mae fe'n dala jyst digon. A wedyn, newn ni crafu, dala hwn heb cael paent dros yn unan, crafu fe. Trwy'r... A newn ni rhoi hwnna hefyd. Neis. Dyna ni, angen bach mwy o paent. Ni'n dipo e straight mewn i'r pot. Dylech chi ddim really dipo fe straight mewn i'r pot, achos yn y diwedd bydd yr holl lliwiau hyfryd yn cymysgu gyda'i gilydd. Sy'n gallu gwneud effaith da, ond mae fe'n well i wneud hwnna ar plat ag yn y pot i hunan. Os gallech chi ddim dad wneud e ar ôl wneud e. Wel, dyna ni. Dwi'n eitha hoffi hwnna. Felly ni wneud mwy. Nawr mae paent yma'n eitha trwchus.
Ond pe bai'r paent yn, pe bai chi'n ychwanegu mwy o dŵr, gallwch chi roi mwy o dŵr mewn i wneud i'r paent i'r rhedeg. Ac wedyn gallwch chi chwythu fe, neu defnyddio gwellten, neu sbatero fe gyda brwsh neu hen brwsh danedd, neu diferu fe, a tipio fe rownd, neu pob math bethau. Ond mae'r paent yma'n eitha trwchus, felly fi'n gallu dangos e lan i'r camera i chi gweld. Hyfryd. Rwy'n hoffi'r pysgodyn yna. Wi'n mynd i gadael hwnna fan hyn i sychu. A gallwch chi hefyd defnyddio'ch bysedd. Dyna beth dwi wedi wneud ar hwn. Dwi wedi crafu mewn iddo fe, ond wedi defnyddio bysedd i wneud marciau mawr hefyd. Felly newn ni defnyddio bysedd ar ben yr un yma, fi'n credu. Ni wedi dechrau addurno fe efo crayons, ond newn ni defnyddio bysedd i roi mwy o siap arno fe. Mae paent gwyrdd fan hyn, felly fi'n mynd i dipo bys mewn. Rhaid fi cofio peidio crafu trwyn. Neu fydd trwyn gwyrdd gen i. Right. Rhoi bys yn y paent a splwtch. Splwtch. Gallwn ni wneud dotiau bach. Neu dotiau mawr. A llusgo nhw. A wneud nhw edrych fel scales. Fel croen y pysgodyn. Dwi'n hoffi wneud lot o smotiau fyna. Mae hwnna'n edrych yn neis. Dwi'n dwlu ar smotiau. Rhedeg mas o paent. Yna ni, lot o smotiau gwyrdd. A wedyn, papur i sychu'r bys na. Beth arall allai roi ar hwn? Bach o melyn neu bach o'r porffor? Neu bach o las? Beth am i gael bach o las ar fan hyn? Bydde hwnna'n hyfryd. Roi'r glas ar y papur fan hyn. Mae'r glas yma'n trwchus iawn. Smot, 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 smot. Smot, smot, smot. Smot, smot. Dabio fe dros fe. Nawr, mae'r paent yma'n drwchus, drwchus. Felly, bydd e'n cymryd sbel i sychu. Felly, bydd rhaid i fi rhoi'r pysgod yma rhywle sych i sychu. A gallwn ni defnyddio'r darn yma o cortyn efallai. Dwi'n mynd i dipio hwn yn y paent glas. Neu defnyddio'r brwsh paent efallai i peintio ar y cortyn. Dros y cortyn i gyd. Fel yna. A wedyn dwi'n mynd i lapu fe lawr a pwyso fe lawr ar y pysgodyn. Falle rolio fe i wneud yn siŵr bod lot o paent yn dod i ffwrdd. Mae hwnna'n rhoi effaith diddorol. A mae fe'n rhoi bysedd glas i fi. Bysedd glas. Dyna ni. Dwi'n eitha hoff o'r pysgodyn bach yna. Dwi'n mynd i gadw fe. Ond fe gallech chi wneud rhai efo stribedi, efo zigzags, efo smotiau, unrhyw beth ych chi moyn, unrhyw beth chi'n mysio. A wedyn, beth am troi nhw mewn i gêm? Pan mae'n wedi sychu, fel ydych chi'n gweld, wedi torri rhain lan i 1, 2, 3 ran, y cymffon, y corff, a'r pen. A wedyn, gallech chi roi nhw i gyd mewn pentwr yn y bwrdd, yng nghanol y bwrdd, a cymryd e mewn tro i troi nhw nôl at ei gilydd. A gallech chi newid nhw rownd a gwneud pysgod efo wahanol patrymau pob tro. Felly does yr un o'r pysgod yr un fath. A wedyn gallech chi roi nhw ar y wal, neu, os ydych chi'n peintio'r ddoi ochr, gallech chi hongian nhw i fyny. Fel mobile mawr, symudlyn mawr. Gobeithio gewch chi hwyr yn chwarae. Mae fe'n esgus wych i chwarae gyda paent ac i wneud mes. Pwy sydd ddim yn hoffi wneud mes a chwarae gyda paent tra'n creu
rhywbeth hyfryd. Mwynhewch eich wythnos Babanod Celf. Mae'n gobeithio bod chi'n aros yn hapus ac yn iach tan y tro nesaf. A cofiwch, halwch eich lluniau mewn i ni gael gweld nhw a mwynhau nhw ar safle y Glynfifin. Edrych ymlaen yn arw at gweld chi eto pawb. Hwyl fawr am y tro. Ta-ta, ta-ta tantoc Babanod Celf. Ta-ta.